Musiɓɓe julɓe, a fottay ɗo e gorko. Tawa gorko on sa hii mo, masha Allah, himo foti, himo dari. Ta sa hii mo, inna si oɗo jombaali lan mi wonata nder ngurndan lan ɗan. Kono hara sa hii sonnaajo solo o paɗe mum waalo ɓaawo makko on, wallahi mo neeɓi maynude ko o woni sonnaajo makko on, aynay ko fenaande. Tellement que ko o debbo ronki, o debbo weela, o debbo hori. Anngal dépenseede, anngal ñammineede, ñaametee juundude e condition, anngal dankata, anngal ɓuttuɗe ɓernde. Ɓe daroo non, ɓe wonda e on ɗon debbo, ɓe sikka ɗum ɗon lanni kañum moƴƴitata aduna. Ɓe daroyo, ɓe yiya kadi sonnaajo mo tawata ko wakkiliiɗo, toppiti hoore mum, ɓe mawɓe mum danki handaygi, ɓe yaha kadi ɓe waɗa effort, ɓe hoɓɓe ɓen faalete déplacande on tigi hay naange ngen addana mo tellement que ko ɓe convaincata on tigi. On ɗon kañum kadi si yii ɓen ɗon, inna si oɗo jombaali lan mi wuurata. Hara kanko himo toppiti hoore makko, himo waɗude ɓanndu makko ndun no attirira rewɓe ɓen e makko. Kono mo mari ka suudu on, on ɗon o toppitaaki mo, o dankaaki, o ñamminta. O tefata si haari, o tefata si no huli, o tefata si no holti. O jomba on ɗon kadi debbo. Sonnaajo o ƴetta mo adda ka galle. On ɗon kadi duuɓi 2, duuɓi 3 sa innanooma ka on ɗon o jombuno rone a innata ko goonga. Tellement que ronkere. Hee, musiɓɓe, banndiraaɓe amen, si Allah subhanahu wa taala weeɓinanii on moyenji. Wonaa debbo rewɓe mon ɓen sanjoton, ko ngurndan rewɓe mon ɓen sanjoton. Si Allah subhanahu wa taala okki on moyen, wonaa rewɓe ɓen sanjoton, ko ngurndan rewɓe mon ɓen sanjoton. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh, musidɓe julɓe. Miɗo lanndoo si tanaa alaa e mooɗon, onon e ɓeynguureeji mooɗon. Haray ko musiɗɗo mo e julɗo faalaa ɓeydondirde e mooɗon e yewtere. Yewtere ko yowndiri fayin hakkunde coupleji men ɗin. Haray si mi haalii ton e nder yewtere nden ko hawranaali on maa ko welaali on, on yaafoto. Anndon, haray wonaa e faandunde an haalugol ko mettata. Faandunde an nden ko mi faalanoo haalde ko ko moƴƴi e ko labaa, kono si hawrondirii e tawata naa no faalira ɗon, non haray on yaafoto. Waawon anndude personne n'est parfait, kono mi haalirani on non. Haray kadi mi haaliranta on kadi fii mankugol on respect maa yawagol on onon e ɓeynguureeji mon. Haray ko huunde nde mi imagine, nde mi hii ka hakkille am, mi faalaa senndondirde e mon. Haray ko ɓe worɓe men, worɓe ittayɓe dépense 20 000 ka galleeji mum, yaa ñaamoya 40 000 ka restaurant. Worɓe hettiiɓe, sembuɓe, ɓe sonnaaɓe horiiɓe, hara naa tagudi maɓɓe ndin, hara ko anngal dankata woni ko naɓi ɓalli maɓɓe ɗin, ko sabu ɗum ɗon wonɗen yewtude hannde ɗo. La plupart worɓe no woodi woɓɓe goo, woɓɓe no haa non. Ko wowɓe non ɓen mo woni haalde fii mum. Worɓe goo no woodi ɓe anndan ɗon hoore mum ittayɓe 20 000 francs dépense ka galleeji mum, ɓe yaha e restaurant ɓe ñaama 40 000. On 20 000 dépense mo ɓe ittani sonnaajo maɓɓe on ɗum, la plupart ɓurɓe ɓen tata si debbo on defi ka galle ɓe ñaamata, nde ɓe hewta ka galle ɓe yahay ka restaurant ɓe ñaama haa ɓe haara tef, puisque ɓe anndi ko ɓe banni ka suudu kon bannaaki. Ɓe hewtitata ɓe haara he debbo on ɓannani ɓe, ɓe saloo ñaamude. Seke hiɓe anndi kamɓe tigi kon ko ɓe itti ɗon naa ko yonta, defataako ko ñaamoto. Ɗin 40 mille ji ɗi ɓe ƴetti ɗon, ɓe yehi ɓe ñaamo e restaurant, ɓe soodi teewu, ɓe waɗi jus pacce pacce, ɓe ñaami. Ɗin si ɓe ƴettito ɗin ɗon, ɓe ɓeyditi, ɓe jonni debbo wonanayno mo 60 mille. So ƴettino on 60 mille, o naɓi ka saare, o heɓayno ñaameteeji moƴƴi, o sooda piiji moƴƴi, o defa ɓe ñaama kamɓe fof e ɓeynguure maɓɓe nden haa ɓe haara. Musiɓɓe julɓe, a fottay ɗo e gorko. Tawa gorko on sa hii mo, masha Allah, himo foti, himo dari. Ta sa hii mo, inna si oɗo jombaali lan mi wonata nder ngurndan lan ɗan. Kono hara sa hii sonnaajo solo o paɗe mum waalo ɓaawo makko on, wallahi mo neeɓi maynude ko o woni sonnaajo makko on, aynay ko fenaande. Tellement que ko o debbo ronki, o debbo weela, o debbo hori. Anngal dépenseede, anngal ñammineede, ñaametee juundude e condition, anngal dankata, anngal ɓuttuɗe ɓernde. Ɓe daroo non, ɓe wonda e on ɗon debbo, ɓe sikka ɗum ɗon lanni kañum moƴƴitata aduna. Ɓe daroyo, ɓe yiya kadi sonnaajo mo tawata ko wakkiliiɗo, toppiti hoore mum, ɓe mawɓe mum danki handaygi, ɓe yaha kadi ɓe waɗa effort, ɓe hoɓɓe ɓen faalete déplacande on tigi hay naange ngen addana mo tellement que ko ɓe convaincata on tigi. On ɗon kañum kadi si yii ɓen ɗon, inna si oɗo jombaali lan mi wuurata. Hara kanko himo toppiti hoore makko, himo waɗude ɓanndu makko ndun no attirira rewɓe ɓen e makko. Kono mo o mari ka suudu on, on ɗon o toppitaaki mo, o dankaaki, o ñammintaa. O tefataa si haari, o tefataa si no huli, o tefataa si no holti. O jomba on ɗon kadi debbo. Sonnaajo o ƴetta mo, o adda ka galle. On ɗon kadi duuɓi 2, duuɓi 3, sa innanoo mo ka on ɗon o jommunoo rowani, a innataa ko goonga. Tellement que ronkere. Hee, musiɓɓe, banndiraaɓe amen, si Allah subhanahu wa taala weeɓinanii on moyenji, wonaa debbo rewɓe mon ɓen sanjoton, ko ngurndan rewɓe mon ɓen sanjoton. Si Allah subhanahu wa taala okkii on moyen, wonaa rewɓe ɓen sanjoton, ko ngurndan rewɓe mon ɓen sanjoton. Debbo fof ko gootum. Debbo, kala debbo mo hiiɗaa dankaaɗo, wallaahi o ndayga o fota o jalba. Kala debbo accitiiɗo, awno mo dankaaka, ñammintaake, hultintaake, o wansay. Si on heɓii jawle, hay si on minnaali o ton jombu, kono si on jombay, sanjee ngurndan rewɓe mon ɓen, ɓe senndindira ko marɗon e ko maraa. Ɓe senndindira ko marɗon e ko maraa. Debbo ko no hatonjinni. Debbo no hatonjinni e ñaametee moƴƴo. No hatonjinni e koltu moƴƴo. Yurmee ɓe sonnaaɓe mon. Rewɓe ɓe annduɗon ɓe Allah subhanahu wa taala tawata ko ɓen jiidantoo on. Ɓe Allah subhanahu wa taala waɗi ko tawata piiji bus. Rewɓe mon ɓen hino hunnani on. Piiji buy hiɓe fawtani on. Piiji buy ɓe ƴettani on responsable. Heɓee yurmeende e ɓee rewɓe. Heɓoo yurmeende e ɓee rewɓe mon. Heɓee yurmeende e ɓee sonnaaɓe mon. Dankoɗon ɓee rewɓe mon, ñamminon ɓe, ɓuttinon ɓerɗe ɓe. Rewɓe ɓen ɓe wullitike. Ɓuttu ɓernde on alaa ka cuuɗi. Ɓuttinee ɗe ɓerɗe rewɓe mon, ñamminon ɓe. E ɓee worɓe kadi ɓe anndanɗaa hoore maa. Worɓe wonɓe jombude jemma e ñalawma, bimbi e kiikiiɗe. Hiɓe jomba, hara ɓe jomba haa ɓe gayna. Si ɓe fuɗɗike jombude, debbo maɓɓe wonɗo ton on daroo impose. Daroo impose, inna moodi mum kattin katti jombata. Ko ɗum on tigi imposorta. No woodi rewɓe goo ɓe anndanɗaa hoore maa. Gorko ñammintaa ɓe, holtintaa ɓe. Ɗi o heɓata ɗin haray mo mooɓude ɗi fii ko o jombira kadi goɗɗo goo adda. Ene ɗum ɗoo welay debbo. Hiɗe wonde e suudu, a ñammintaa lan, a holtintaa lan. A waɗantaa lan faale an hay huunde. Daroɗaa hiya sonna debbo kadi ka yaasi inna a jombay on ɗon adda. Mettay ka mettataa. Wallaahi no metti. Ko ɓay tun naa e hoore mon woni. Kono ko huunde mettunde non. E hoore ɗum ɗon, hoɓɓe kadi no imposora, sabu tata haqqeeji mun ɗin alaa hettude no newori non. A yi'ay e nder galle, gorko mo rewɓe tato tata ko rewɓe, gorko mo rewɓe tato tata e kanko gorko o wonti nayaɓo. Hara ko rewɓe nayo woni e golle ɗen, e galle ɗen. Hiɓe wondi ɗon. Ɓen sonnaaɓe ta no wondi ɗon no muññi, suusataa tortaade hoore mum, suusataa yaade, wonaa ɓuttu ɓernde. Hinaa non ɓuttu ɓernde kadi inneteeɗo hara ko ɓuttu ɓernde affaire wondigal ngal. Hara ɓe alaa hettude haqqeeji maɓɓe ɗin. Jombugol rewɓe ɗuuɗuɓe ngol naada, on salanaaka ɗum ɗon. Kono mo kala e mo kala si jombay rewɓe naada yo tasko hoore mum. Rewɓe ɓe wullitike e mooɗon. Wattanee yila e nden ɗon huunde. Rewɓe ɓe wullitike e mooɗon. Wonaa sabu hiɗon mari jawle jombantoo rewɓe naadon haa e cuuɗi mon heewa. Hinaa sabu fii hiɗon mari cuuɗi ka naadon rewɓe. Wonaa ɗum jombantoo. Ko si on anndi on tottay haqqeeji maɓɓe ɗin, hunnanon ɓe ka cuuɗi maɓɓe. Hara si o wondi e maɓɓe, faale maɓɓe yahataa e gorko janano. Ko sifa ɗum ɗon jombinta goɗɗo rewɓe ɗiɗo. Wonaa jiño. Hoɓɓe non no jombira sabu jiño. Hoɓɓe no jombira sabu goreejo mum jombi. Hoɓɓe no jombira fii no mari cuuɗi inna jomba e debbo ko aynanammi nduu ɗoo suudu. Maa jomba e debbo ko acca ka fulawa ɗoo. Debbo ko wattanteeɗo yiila e mum. Debbo wonaa hawketeeɗum. Debbo wonaa jombeteeɗo dampe. Debbo wonaa jombeteeɗum acce yehe. Debbo naa ko jombire naa fii ko acce e ko ayna suudu. Ɗum no jeyaa e ko honno toppitagol suudu makko ndun e suudu e ɓiɓɓe makko ɓen. Kono essentiel dewgal ngal tigi, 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 hiɗon anndi ko honɗun essentiel dewgal ngal. Si on jombay rewɓe naadon ka cuuɗi mooɗon, taskee hoore mon fota. Anndon, mi haalantaa on ɗoo goo fii no weltoron. Kono ko problèmeji wonɗi waɗde ɗin ka cuuɗi, ko ɗin ɗoo wonɗen, won bus no yewtude lan no gasa. Buy wonɓe lan yewtude privé, si ɓe heɗike lan ɗoo yewtere nden, ɓe annday mi yottinii nelal ko ɓe neli lan kon. Si on jombay rewɓe, on innaaka to on jombu, kono taskee hoore mon de, taskee hoore mon de, ko pular mi yewti on, taskee hoore mon si jombu, yaafoɗon on, taskoɗon hoore mon haa anndon hiihi, on hunnanay hejjindingol rewɓe ɗiɗo e nder suudu. Taskoɗon hoore mon. Anndon hihi, on hunnana hejjindingol rewɓe tato e nder suudu. Taskoɗon hoore mon. Anndon hihi, on hunnana hejjindingol rewɓe nayo e nder suudu. So on anndi on hattana hunɗangol. Ko marɗon jawdi o, ko marɗon jawdi. Waɗee ka Alla o wi'i on ɗon, haaɗee haray ka gooto, nani? Haray haaɗee ka gooto, oto lettu ɓiɓɓe yimɓe ɓen. Accire ni lettugol ɓiɓɓe yimɓe ɓen. Accire ni lettugol ɓiɓɓe yimɓe ɓen. E ɓee kadi yaafoɗon de, sabu Allaahu on yaafoto. E ɓee kadi e mawɓe, hara ko mawɓe marɓe mbuuɗi. Ɓe daroo, ɓe yaha ɓe jomba jiwnkun duuɓi 18, ɓe immoo ɓe adda ka galle maɓɓe. Kun jiwun ɗon hiɓe jombi kun, ko innetee baapun dewgal no e hoore makko, kono personnellement hara naa kamɓe woni moodi makko. Fii honɗun ɓe waawataa gérude jiwnkun? Kun jiwnkun daroo, kun yalta, kun jokkondira e sukaaɓe. Ɓe daroo ɓe inna, "Iye, oo non wo ko ɓeyngu Alhajiijo nii. Oo wo ko ɓeyngu nii e nii e nii. Oo, min mi felaa o jiwo." Ɗan kondani mo goy, bien sûr. Ɓay si mo hulayno Allah subhanahu wa taala, o tototono hoore makko gorko, o ɗaɓɓa jomboowo mo catégorie makko. Ɓe daroo ɓe inna ko ɓeyngu Alhajiiɓe nii, ko ɓeyngu Alhajiiɓe nii. Ɗun kadi yimɓe ɓen no foti wattande yiila. Alhajiiɓe ɓen ɓe ndaaraali catégorie maɓɓe on ɓe jomba. Ɓe jombii jiwun, entun, kun fuɗɗaaki ngurndan aduna. Ɓe wonaa hay selluleji maɓɓe ɗin wonaa gooti. Ɓe jombii on ɗon ɓe naadi. Si tawii hawri tawii jooni ɓen no wondi, kun jiwun ɗon faalaaka perdude dewgal mun ngal. Eyno Alhajiiɓe ɓen ɓuttinaama ɓernde nden, kono no gerdata. Si on tigi hulaali Allah subhanahu wa taala, inna yo ndaaru suka mo wonda en privé tata on ɗon, on ɗon hunnanay mo faaleeji makko ɗin fof, kanko e Alhajiiɓe ɓen ɓe wonda, ɓe huma dewgal ka hunduko. Goɗɗo wiyaali mawɗo, wota jombu kadi paykun. Kono ɓen mawɓe kadi wonɓe jombude koy ento e ɗon naada ka cuuɗi mum, yo ɓe wattan yiila. Yo ɓe anndu si tawii hawri tawi ɓe waaway jogitaade koy entoy. Ɓe jogitoroo koy entoy wano sukaaɓe ɓen, si ɓe wondi e maɓɓe tata, ɓe wondida e maɓɓe hara ɓerɗe maɓɓe no ɓutti. Ɓe newnanaa jombugol ɓen. Kono si ɓe anndii ɓe hattanaa ɗun, yo ɓe ndaaru catégorie maɓɓe ɗin ɓe jomba. Yaafoɗon non de sabu Allaahu. Si mi haalii ga ko tawata hawranaali on, maa hara ko tawata huunde mettunde on, o yaafanto. Mi haaliranaali on fii yawre, mi haaliraali fii mankugol on respect ji, mi wowliranaali on fii dow hoyfintingol on. Ko fii yo en ɓeydondir, ko fii ɗii nawnaareeji no e ɓerɗe men ɗen. No e ɓerɗe men ɗen. Rewɓe buy no nuɗɗini. Wallaahi, miɗo yewtida e donge ka, e privé ka WhatsApp an ɗo, buy problème ji. Wattanee yila. Surtout non, jombugol o rewɓe naada, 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 hara on taskitaaki. Wattanee yila e nden toɓɓere de. Mi jeejiri on sabu Allah, so on anndi, on hunnanta ko Allah subhanahu wa taala wi'i on kon, haray muññee ka gooto. Janngon haa anndon honno anndon sarti jombugol debbo ɗimmo haa tamma. Nde wi'am, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.